grande Arcadie, au pied de chèvre, au front armé, de deux cornes, bruyants et des pasteurs aimés. Dès que l'aube a doré la montagne et la plaine, emplit les verts roseaux d'une amoureuse haleine. Vagabond, il se plaît au jeu, au cœur dansant des nymphes, sur la mousse et les gazons naissants. La peau du lynx revêt son dos, sa tête est sainte, de la graisse de safran, de la molle hyacinthe. Et d'un rire sonore il éveille les bois. Les nymphes aux pieds nus accourent à sa voix, et légère, auprès des fontaines limpides, elle entoure Pan de leur ronde rapide. Dans les grottes de pampre, aux crues des antres frais, le long des cours d'eau vives échappés des forêts, sous le dôme touffu des épaissieuses, le dieu fuit de midi les ardeurs radieuses. Il s'endort, et les bois respectant son sommeil, gardent le divin Pan des flèches du soleil. Mais sitôt que la nuit, calme et sainte d'étoiles, déploie aux cieux muets les longs plis de ses voiles, Pan, d'amour enflammé, dans les bois familiers, poursuit la vierge errante à l'ombre des halliers, la saisit au passage, et, transporté de joie, aux clartés de la lune, il emporte sa proie.